Buriani Tuhatta, Shalom. Kami para lado KBP Keweran Baru pasahata bitu ita salutna. Amang inang dohot na poso bulung na adong di bagas joron songon inang mandohoti permingguan sian bagas nabe. Ala ondope minggu parjolo orang tahun baru. Kami para lado pasaton tabi itu ita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita. Selamat tahun baru. Tapasonang marohata tabuat mati kesatokin laho bersaat teduh. Amin. Masuk mahita tu permingguan nabadia marende mahita sian buku yang di nomor itu pusada ayat sada dohot ayat tolu. Jongjong mahita. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon donina Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinondang maho, ay naroma namanondangi ho, jala hamuliau ni Jehovah bicar di atasmu. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata ama nama rasi roha, hudok hami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala dijauho hami sian haholomon tu hatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai dirajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda hapor seok kami, jala asalam badia paranginami, unang marlindang binaheni portibion, asa sahat hami rap dohot akan aporsea di guarmu, Tuhan uluan nasora sudah, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahita. Marenda itasian buku ini nomor 72.
Tangihon hamuma patik ni dibata natar surat di Psalmen 22 ayat 3 dohot ayat 4. Patikos hamuma uhum tunamet-met dohot tunasopot somarama. Ondihon hamuma nadangol dohot napugus. Palua hamuma namet-met dohot napugus. Sian tangan ni aka perjahat ma palua hamu nasida. Ima patik ni debata atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patikna. Ali Tuhan debata sarpar gugu imahami. Mangulahon lahomba patikna. Amin. Marenda itu asian buku yang nomor 160 sia. Jongjong mahita. Tatopo tima dosata tujuoloni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangalasyon nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asi ni roham. Jala sesama dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Tangiong kamu ma baga-baga ni debata taringo tu hasisaan idu satta. Mucat pe akadolok jala humuttal akarobean. Alai anggo parasi ni rohakku naso tupa mucat siakho. Jala padan ni hadamioku naso tupa humordit. Ninna jahoba siasi ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Hundul mahita. Marenda ita sian buku yang di nomor 644. Dengan masa kehina
Hata ni debata turpo kepistel di miguta sadarion ima natar surat di pesamen 20 sia mamuka sian ayat sada sahatro di ayat 10 sada tajahama marsorik soring. Ende sian si David. Lehon matu Jahoba hamu ale akka anak ni debata. Lehon matu Jahoba hamu liaon dohot hagugoon. Lehon matu au Jahoba hamu liaon warna. Masomba mahamu tu Jahoba mamakai pakaian baru. Suara ni Jahoba do di atas ni akka aek. Debata ni hamu liaon parohon ronggur. Jahoba do di atas aek akka nabulon. Suara ni Jahoba do mardoman hobulon. Suara ni Jahoba mardoman hatuman. Suara ni Jahoba do upunokon akka hau ares. Jala dipunokon Jahoba do akka hau ares ni Lebanon. Uhud panihalon nang sida di bayi. Songon anak ni Lombu nang Libanon nang Sirion. Songon anak ni Horbo Jalan. Suara ni Jahoba do manggurasahon jilam ni api. Suara ni Jahoba do ambain hutal halaman. Dihutal Jahoba do halaman karis. Suara ni Jahoba do mambahen marasar akka tini. Jala dipalanga do akka tombak. Jala sudena di bagasan jorona i mandok hamuliaon. Marhabangsa do Jahoba porhon aek nasam. Jala marhabangsa do Jahoba padoa raja do Israel ngelinga. Lehonon ni Jahoba do sogut parguguna tubang sonai. Tupahan ni Jahoba do sogut bangsona mardame dame ido sahatna. Martua do akka natumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Marende itasian buku ini nomor 588. Jongjong Mahita. Taha tindakon ma haporsiaot tai, songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea dide bata Jahoba, hidu ama perguguna suatu dosa, na tumo palangit dohatan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di bata Jahoba nasa sadai, imana tidubon ni si Maria, naga bigabian syaiton di porbadia, orang sahabuan. Hidup hatta atau mau labirnet panghuman di 100 amate terpajal dari bana di hau pinar silang natu waktu banu waturu dong ditanom namulak mangulu dari patuluhon nama naik ke surga lau hundul tu syamuni di bata Jahoba nama naik parguguna suratu dosani disimai bana sungguh tanomon mangumi halap mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot ya sisani dosa dohot ya tai namandok mulak mangulus sobat daging ni halak nam mate dohot ya muluan nasoran sudah amin. Hundul mahita tabigi matikting di bagasan samingguan
Tikting di Huriata Minggu tanggal 8 Januari 2020. Naparjolo. Guarni mingguta sadarion ima minggu pertama dung Epapanias dohot topik hati gorani debata dipahot di bagasan Yesus Kristus. Napaduahon danak nasorang. Nah di hari Jumat tanggal 6 Januari 2020 di basa-basa hotuhatta do sahala danak boru keluarga ni amata Julius Kaisar Panggabean Inata Anastasia Angelina boru na 70, alamat Jalan Kepodang Raya, Blok K4 29, Sektor 2 Bintaro, Sian Sektor Sion. Saya dipasu-pasu tuhatta madak danaki rap dohot natorasna. Batuluhon, Bonatau Kuria. Hari Minggu tanggal 15 Januari 2020 tolu di Patupa Huriata do Bonataun Huria sekaligus launching tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP 2020 tolu di Patupa di Parmingguon Bahasa Batak masuk pukul waluib. Paupaton. Selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Perhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Hari Hatu Tubuh, dohot selamat ulang tahun Hari Parbagason, tusude ruas ni Huria na tubuh manang marbagas, sian tanggal 8 sahat tanggal 14 Januari. Saya tuhat tama nama masu-masu, mau lutung adong ruas ni Huriata na sotar surat dope guarna di tikting na ulang tahun ni, di pabua matu ganup situata di sektor na manang tu sekretariat. Aka tikting na sodinya jahon hobar tu tikting cetak sadarion denggam mata jaha. Songoni masahat ni tikting di Huriata di bagasa minggu sadarion taingok be mamanangyak koni tujolo ni tuhata. Marenda hitasian buku nomor 74 huhut pasahat pelian kantong sadaa dot sadabi. Marlos ni roha kita, aledongan Kristeni, saya kapuji matuhata, napasai mondosai, itogihon Jesusi, kita turiai, nang bijak Sasal paluaon na tondi muna sian dosa. Sai marnas
Gusti rohahita, ale Tuhan Kristeni, sai tapuji matuhata, napasai monusai, itogi on Jesusi, ito tuhuriai, nam jijak konde matata, ita on bain anakona. Tuhan Yesus dorajata, namang dom sasude, niramutan ni tanganna, doluhut tarhosape, mololohatanai, dangkarban sasape, sai natulus donidopna, isaluhut manisia. Damai debatana suburung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikirabuna, diwagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hangwa kadonga sa bersiaon, alau dope minggu duk tau baru, nakpenya tau baru pas hari minggu, tong dope satu nami, selamat tau baru mari kita. Hangwa kadonga sa bersiaon, di bagasan minggu tersadarion doh kita dipaingoton, merhite turpuk, Matius 3 ayat 10 Rodi 10 songonoma hatana. Ujui Roma Yesus sian Galilea tu batagak Jordan laho padidihon di mana tu si Yohanes. Alai majua do si Yohanes hidok ma au donian patut didiomo hape horo pada botonau. Alai didok Yesus mamadok ibana songoni majolo ay tamado tapajongjong nasa hati goran. Dungi diurui maibana. Asa duk tardidi Yesus pitur hehe maibana siya naiki jalamuka malangit. Jadi tarida mamijur tod di debata songon darapati sumonggo ibana. Laos bakuling maswara siyang gijang jidokma. Odo anakku haholongan ni halomon ni rohaku do ibana. Ido saatna. Yang wakadongan memang odo minggu dung tahun baru. Epifanias, Epifani, Epierin. Kemunculan apa patar. Ido guardi mingguta sederion. Asalan ini mah wakadongan sa bersiaon tong manang tempat tuduh hodison. Ima hapatan di Yesus itu ngatakan ngoluta. Jala roi bana madapoton si Yohanes padidi hodirina. Las jiroha hamu kadang sapersiaon nang ihita sadarion. Alabui hita pajupang muse di tahun 2020. Gurak tabol sa kanamasa. Gudang talami. Isi madok di tonga-tonga ni nguluna bui bana malu sa COVID salpui. Sudah nga biar. Nuaing mahita mengaku. Juru di debata holan ala di hodo Tuhan bui kami malua. Jala bui 1 tahun 2020 tulun. Ala ni yang wakadonga sabursiaon saluhut do holan ala ni asi dohot holong ni roha di debata sendiri. Jala sudah tertutong madok mau liate.
holan hata mauliate matadok kamu kedongan. Tupuk sadarion menaringoti padidio di Yesus di sungai Jordan. Padidion ima penghapusan dosa warisan. Penghapusan dosa warisan. Itu makanya padidion holan sehali. Perjamuan kudus ima penghapusan dosa setiap hari. Itu makanya kita lakukan bisa berkali-kali. Jadi naik rekod di hitabi ngatusi unak saya tadi diho dirita. Seorang kadongan dewa nalau tu sungai Jordan. Tadi diho jauhin na. Ayaw pitiki hubuan siropongan hudo kodo tidak dikudo. Tidak. Baptisan hanya sekali. Oleh bagi doh tiba tiki dangadong atau orang dong. Padidio ni holan sehali. Karena memang baptisan itu menghapus dosa warisan. Hawa kadonga sabur siawan lani manang tabari sundakin ujui Roma Yesus tu Galilea sen Galilea tu sungai Jordan. Dau di pada mardalan. Dau. Tak peduli mana. Wasa roa naik tulus sakap ni di bata. Menempuh jarak jauh untuk taat kepada bapaknya. Tantangan dihiraukan. Tak kuala rekod tantangan nih. Nah perlu pajupang poyau terdiri. Maka dongan padidion di zaman di Yohanes ima padidion penghapusan dosa. Penghapusan dosa. Alai basaro Yesus. Apakah Yesus berdosa? Tidak. Alai basaro untuk menunjukkan kesetaraannya dengan manusia walaupun dia tidak berdosa. Lalu di sini mana menggenapkan kehendak Allah. Maka dongan taboto do Yohanes pandiri patujolo di debata. Patujolo. Jala yabado narau saya puriku. Dakta mau nian membuka tali sepatuna. Imana tabereng nang terpukon. Au donian di diomu. Au donian dakko di diokku. Pengenalan diri. Dia melakukan itu. Jala padidioni ima patuduhon kesetaraan di mana dohot halak berdosa. Mengidentifikasi dirinya sebagai orang yang berdosa namun bukan untuk diselamatkan. Karena dia adalah penyelamat. Hawa kadang saya bersiaon alani manang tawerek terbuk tahun ketulusan di roha. Ketulusan di roha. Jadi bolo tabu ada kaya nak kota terdiri panang bolo terdiri kita di sini si tengah kita patuduh dirita uduk tu debata. Dan persoalan bagaimana cara baptisannya. Kasih tahu baptisan itu dibenamkan, arti dibenamkan, baptizo, dibenamkan. Oleh itu dia dibenamkan ke dalam nama, bukan ke air. Hudini mahotu bagasan, goar di mata ama. Ku benamkan kau ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Odo hal kadang sahur sedang taboto. Jangan terpancing dengan istilah-istilah yang lain. Oh mana tidak di masa terpuk tahun. Asabu hita patuduh kodi di tengah-tengah ni perguluan si ganupari. Padidion si Yohanes itu katakan si Yohanes padidion pertobatan. Nama rasing do sian natabain ganuk minggu. Pertobatan karena waktu itu orang-orang Israel dalam kondisi melawan Tuhan. Mereka makadongan ala di manang tukyon. Rokonakin maju do si Yohanes pada mulanya.
audonian tama di diomo. Habe ho ro pada hotonau. Merasa tidak layak. Merasa tidak layak. Omanang nagudang bago. Setengah-tengah ninggu di hal Kristen. Merasa tidak layak. Bui duau. Semuanya bisa. Tapi harus kita lihat pekerjaan apa. Pekerjaan apa. Tidak semua pekerjaan layak kita lakukan. Tidak semua. Alani apa kadongan dikion. Nanggu kita patuduhoni di tengah-tengah dengan luta. Asabu kita patuduhon lomoni rohani debata. Di pajuau di si Yohanes, Lord Yesus, idak kodo tibana, biarlah hal ini terjadi karena demikian sepatutnya kita menggenapkan seluruh kehendak Allah. Demikianlah sepatutnya. Molo aksi ulau tai taulahon asih tongi gabe patuduhon ulau di debata orang setang na. Terpuk sada pengot terison supaya semua yang kita lakukan itu menggenapkan kehendak Allah. Dan sepatutnya semua yang kita lakukan itu melakukan dengan kebaikan Tuhan. Menggenapkan seluruh kehendak Allah. Jahau tadi Tuhan orangan itu pukon iroko songonon. Menggenapkan kehendak Allah bukan pilihan. Bukan pilihan. Dak songon namangan di warung Padang itu. Kurang pilihan. Tapi harus tertuju. Hanya itu. Mana ngulut tenoeng. Ala sipata di ngulut tahun. Odo kita. Laho memilih-milih siulau ni. Mari kita lakukan segalanya untuk memuliakan Tuhan dalam hidup ini. Asabui sudi toktong patuduhon lomoni rohani debata. Hudak kenakin pada dia ini ima menempatkan diri Yesus setara dengan orang berdosa. Setara, tetapi bukan orang berdosa. Setara. Mereka makadongan alani manai sotawereng dilakukan semua itu untuk penggenapan kehendak Tuhan. Bodoh pihak keudota sigarupari tapatupa menggenapkan kehendak Tuhan. Manang menggenapkan kehendak tak. Semana kita ikut-ikut berpikir. Kamu kedongan tadi manang di tengah-tengah ni terputus sadarion taida masada halima ketaatan. Ketaatan. Rikot doras kudota bangsa rohata bersada-sada. Molo roh kita nara minggu tu gari jauh. Ketaatan don. Manang keinginan sendiri. Ini perlu dipertanyakan sendiri pada dirinya. Saya bilang kalah jual. Asal jumpa ngau nodok aku. Ido. Ini masalahnya. Jala isom maneng tabere ka makadongan ikut daw masyan pebangkangan. Di zaman noengon ngeter maul tad jolo bagudang teh. Tabereng ma gok di penjarai. Gudang ini terhurungi. Ala mereka tidak taat akan hukum. Dan dalam hukum itu juga tertera kasih Tuhan. Mereka kamu peristiwa dalam penyelaman Israel. Mereka dihukum juga. Tapi di sana nyata juga kasih Tuhan.
asa udang mago zolemai. Biar manusia selamat. Itu kehendak Tuhan dalam hidupnya. Makanya hari ini kita diingatkan oleh firman Tuhan untuk bisa melakukan apa yang diinginkan Tuhan dari kita. Maka dengan sabur siaon elani manang ibaga minggu sadarion. Kita dipaingoton dong. Asabu kita tuntunan Tuhan. Dalam tuntunan Tuhan. Dalam tuntunan Tuhan. Bukan tontonan orang. Sering kita juga menjadi tontonan orang. Bukan tuntunan Tuhan. Dalam hidup ini, kamu kadang sabur siaun, sering kita gagal beriman. Gagal menunjukkan kedekatan pada Tuhan. Gagal berjalan dengan iman daripada Tuhan. Alani rikot di tengah-tengah ni ngolus siga do pari, naik tama tuduhon. Na boi do hita tok-tok patuduhon lomoni rohani debata. Harus menjadi orang-orang yang disiplin. Disiplin. Kebetulan disiplin satu akar kata dengan disciple. Murid. Murid. Menjadi murid Tuhan Yesus harus orang-orang yang disiplin. Termasuk kita. Karena kita adalah murid Tuhan Yesus. Menjadi orang yang beriman. Jala di gulut sigaro pari mah makadongan tanpa tuduhon. Awak kadongan sabar siaon. Saya tahu ko si bata kita. Saya tidak menyalibkan Yesus. Tapi coba renungkan dulu. Di kehidupan setiap harinya. Apakah benar memang kita tidak menyalibkan Yesus? Dengan perkataan, dengan perbuatan. Tungga boy sudah sitong, nata ulah honi. Manang dangin. Holan mangulahon lomo-lomot tado. Itu makanya kita sering menyalibkan Yesus dengan perbuatan dan perkataan. Walaupun kita mengatakan orang beriman. Hama kadang sabur siaon, alani manang di bekas seminggu sedarion. Di pengot tuh kita penyerahan diri secara total dan melakukan apa-apa yang dikehendaki Tuhan. Itu yang diinginkan. Mulai tama di tahun 2010 tuluon, 20 tuluon. Pangulaw silo tabi. Jalan dong terencana hobi. Asawoy siulaw tayo sudi dengan. Ikut do kita sudi patuduhoni di bagasa posni roha. Di bagasa kapur siaon. Asa tok-tok kita boy mangulahoni di bagasa lasni roha. Bolosoni awak kadong sa bersiaon. Jangan gagal beriman. Jangan gagal. Tapi lakukan, tunjukkan bahwa kita memang orang-orang beriman. Dalam sudi ngoluta, tok-tok patuduhon doh lomoni rohani debata. Memuji Tuhan dengan mulut. Jangan ikut membunuh Tuhan dengan perbuatan. Karena sering hidup kita memuji Tuhan dengan mulut, tetapi perbuatan membunuh Tuhan. Jangan. Lakukan yang baik. Asabu sudah ngudut tahun patuduhon. Lomoni rohani debata. Mereka makarong asabur siaon. Ala nima di bagasa minggu sedarion. Di bengoto do hita di minggu hepaniason. Kasah patar sudi. Patar ngoluta. Patar siulota. Patar nataula. Unang gabe marlomo-lomo hita diarupan di debata. Ala tok-tok kita selalu hutda patuduh honi ibagat salas ni roha. Atong. Amakadong asabur siaon. Asabui ngudut tahun
sitong dia depan di debata pasaha madirim tibana. Nak kebajua. Alai mangoloi. Unak kalau muji-muji, alai ulahon. Ingat ora et labora. Bekerja dan berdoa. Tapi juga harus ora est labora. Berdoa dan bekerja. Berdoa itu adalah bekerja. Est. Dan bekerja. Dan itulah doamu. Bekerjamu itulah doamu. Hada budak tu sadaina. Bolo daktinata. Ate sadaina. Bolo dungo hoinak sepuluh mamai. Ano ko dai. Ahado parijuru di lahoko. Pertanyaan, boleh ate. Di lahoko dulu menrohan debata. Tanya kido mangnian. Paingot tonau di sudi udah kudu pare. Nang masaurina kita selalu dah. Molo martangia kita mandogo nai. Paingotok kita datangnya tai. Ada si pagi duata. Lehon madiau agugun patu pahon lomon roham. Citong gosudi ngulutai ngulu na patu pahon lomon roham di debata kita magalusi. Jadi amak kadong asa bersiaun di bagasan minggu sedarion di paingot mahita asa sudi hita jauh debata di nguluta jala patu pahon lomon rohana kuhut mamuji pasangapun ibana Tuhan tema na madongani kita artang yang magita ale Tuhan debata manami hodo Tuhan nami jala hodo debata nami dangadong nasik Tuhan na buhi pangasako kami ya solak ko alani rapoko mahami Tuhan mamolus ragam nya kana masa di sudi pardalan di ngolu nami sigano pari. Nungani paluas so kami Tuhan masuk tahun 2022. Pagido mahami Tuhan tuho. Saido ngani mahami. Ramoti mahami Tuhan. Argugui. Dongani. Jala pasu-pasu matukas sudi. Nahulahok kami. Nahobar tulomo ni roham. Hoba Tuhan mandongan sudia kena konami. Manang di diabe Tuhan nasida. Sai rajai marohan dogot pikirana. Jala paingot asar roh Tuhan Tuhan nasida be. Mangido pangurupion. Jala ulahon nasuhan toktong gabe halamuan ni roham. Rongani matukas sudi keluarga nami. Toktong ramoti. Mamurus ragamnya karena masa di tahun 2022. Aku butuh kami di Tuhan ahana masa. Alepos rohanami. Tonganamu kami Tuhan. Patuduh honom bakana denggat tu kami. Jala praguguamu kami. Mamurus ragamnya karena masa diaka sidiradan nami. Lehon matuhatu habibi hahi pason di tahun 2022 toktong longani kami jala ramoti songone musenang sudi ake anak konami para nami manang di dia be Tuhan nasida maringanan sai rajai maroharot pikiran nasida sai kok di homa kami le Tuhan nak kami na puno aing di garejon dot datu bangihon Tuhan dia beli Tuhan nasida maringanan. Saya tok mako nama dongani nasida. Mangaramoti kami sude. Jala patu pahon las di roha di ngulu nabi. Pos roha nami Tuhan. Pos hatai matu sude ngulu nabi. Lehon matu hatu akan mersahit hamalumon. Pasu-pasu sude keubat tapi nakena daud pengobatan na. Asa butumi pura sida. Marhama lumon jala hotok tong dipuji nasida
Diaka dengan nami Tuhan dari kebegasan arsak di roha, homa Tuhan mangaleho pangapulon. Ya dongane Tuhan sudah nguluna di bagasan ngurusi kedopari. Posto Tuhan roha nami Tuhan. Nah Tuhan madongani kami arian dohot borongin. Nang sadarion. Manak tu dia kami Tuhan bangalaka. Sai dongani mahami. Dausian nasa permaran. Kira sonang roha dot pikiran nami. Lahu mangulahosa. Tangihon mahami Tuhan. Ului pagiwan nami. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Merenda kita. Yesus Tuhan, aku dihomaon. Asa mangihu Tuhan okom. Mengira aku ingani awan. Sonang Martang yang mahita. Ali di bata manami dari badua gijang. Hodo haroro di saluhut silehulehun nadinggan. Dohot nasa ulibasa dan bawali utus. Pasahat kami masih na lehom itu hai pilihan nami itu ho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa operasi kami pilihan on. Pati pulau Karajawa muni tonga-tonga di huriam dohot di Portibion. Buhai maroha nabi beritodim. Asam pada kami godok sileh-lehom itu kami. Asalam gergir kami mandok muliate tuho. Mariti Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Alea manami dari Banua Gijang, saya penjarbadia magwarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malamoni roham, di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang, lehon matu kami saya kanguluan siapari, saya sama dosa nami songon panesa nami, saya dongan merdosa tu kami, unak kami tungi tu pangunjunan, palua mahami, sian pangago. Mulak mahamuli bagasa dame, jaloma pasu-pasu Tuhan debata. Di pasu-pasu jale ramoti Tuhan debata maho, isodako Tuhan debata bohina tuho jelasima rohanami dako. Di dopakon Tuhan debata bohina tuho, jala di pasor madamena tutodim. Di hamuna kamanami na nami, siya kami sudi na marahubas sa darion, pasato to hamuna. Tuhat tamatok temandongan ni hamu, jala mga ramot sudi ngol muna, mulak mahamu di bagasan dami. Oras.